El guaraní debe ser lo número uno, es el número uno, porque péa ñande ñane ñande ruguýre opoñy, upéa ñane apytu'ũ ha ñane korasõkuápe oĩ heñói ha ombohe ñande rekove. Hese'ỹ ñande guerrakuéra quién sabe mba'eichaitépa japa'arãmo'ã ha ko ñane retã ndoikovéi jey arãmo'ã, omanoite arãmo'ã kuri. Pe guarani omopu'ãmba jey entéro ñande rekove ha upévare ñande ja'érõ ñande jehe ha ñañandúrõ ñande paraguayoha, pe ñane guarani jahayhu ha jaguerotai'arã voi avei ha ñarairõ'arã he'iháicha ave tapichakuéra oñembo'yséva ñane renondépe ojukaségui la ñane ñe'ẽ ypykue. Pe ava remiandu oĩva hyepýpe, eiretéicha he, ha idegustomíngo ja'e ojupe hi'ãiténgo chéve, hi'ã ndéve, ko hi'ãva chéve ha jahápe hi'ãháre. Ajépa. Ha pe tekove nde. Pe tekove. Apyta. ¡Viva la lucha!